Assalamu alaikum. Aijja 16 tarík Marc 2025, roibaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanor fanir bordaror bútore sur gorí zaiyóre Bangladecór zailla ókkole mas saitó giyíl dé hítararé Mog bagiye dóijjil dé iínoré Mog bagiye Bangladecóre gosái diyé dé zana giyé. Bormar sorkare ana thíng goijjé dé 4 bosóror bútor Sagaingor mazé becá-becí manúic mara háiye dé yíanoré zana giyé. 2025 Januari óite Marcor 11 tarík foijjonto becá-becí manúic Arkanor mazé militari sorkare plin loi hámla gorí maijjé dé zana giyé. Amerikar sorkare VOA, RFA héndilla sáttúa ejensire bondó gorí dibolla ordar diyé dé zana giyé. Iranor mazé híjab noforé dé héndilla maiyafuain ókkolóre fain out goríbolla Iranor sorkare dron bebohár goré dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore bidiyuare céc foijjonto saibolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor fanir bordaror bútore Bangladecór zailla ókkole sur gorí zaiyóre mas saádde héndilla zailla ókkolóre Arkanor Mog bagiye dóijjil dé hítararé. Goto hailla 15 tarík Marc 2025-ot Bangladecór BGB loi hotá hoiyóre héndilla 21 zon zaillare Bangladecór BGB re gosái diyé dé zana giyé. Héndilla aró goto macót 29 zon zaillare Mog bagiye dóri loigíl goi dé iínoré susondane BGB re gosái dil dé yíanoré zanaiyé. Bormar militari sorkare ana thíng goijjé dé 4 bosóror bútore Sagaing Daingor mazé 5304 zon manúic mariyóre 3788 zon manúicoré gáil goijjé dé zana giyé. Ziyán Data for Myanmar riport onuzayi zana giyé. Arkanot 2025 Januari óite Marcor 11 taríkor bútore militari sorkare hámla goríyore 45 zon manúicoré mari félaiyé dé zana giyé. Zeçé maiyafuain 24 zon, morotfuain 21 zon dé yían zanaiyé. Ziyán AAPP riport onuzayi zana giyé. Amerikar decór mazé VOA héndilla, RFA héndilla dhoóñr dhoóñr sáttúa ejensire bondó gorí dibolla Amerikar president Donald Trump e ezin diyé dé zana giyé. Yíanor karone héndilla midiya loi ham goré dé manúic ókkol becá-becí sintat asé dé zana giyé. Iranor decór mazé matár mazé hoor nodiyóre ba híjab noforíyore bairó dé maiyafuain ókkolóre dóribolla bóli Iranor sorkare dron bebohár goríyore héndilla híjab sára baáre neelé dé maiyafuain ókkolóre fain out goríbolla dron bebohár goré dé yíanoré zana giyé. Iran hoóde dec yíanor mazé 100% Islamik kanun solaibálla cesta gorédde yíano zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore sabskraib goríyore bidiyuare ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.